ពិសីសុំសួរលោកអ្នកគ្រូថាតើមានវិធានការបែបណាទប់ស្កាត់ពិធីបុណ្យគ្រីស្មាស់ដែលមិនមែនជាបុណ្យជាតិយើងបាន ទប់មិនបានទេអាហ្នឹងវាបុណ្យសកលយើងក៏គ្មានសិទ្ធិទៅទប់ស្កាត់គេទេព្រោះច្បាប់យើងដូចជាមិនមានច្បាប់ណាថាមិនឲ្យគេធ្វើផង សេរីភាពក្នុងជំនឿសេរីភាពក្នុងការធ្វើហ្នឹងយើងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងនិយាយអញ្ចឹងយើងទៅទប់ស្កាត់វាមិនកើតទេប៉ុន្តែអឺអ្វីដែលត្រូវធ្វើវាមិនមែនទៅទប់ស្កាត់ទេបើកើនការស្រឡាញ់របស់យើងបើយើងអត់មានការស្រឡាញ់របស់យើងទេអាហ្នឹងវាត្រូវតែរបស់គេចូលមកអញ្ចឹងហើយធម្មតាដូចខ្ញុំកណាត់ថាបាននិយាយថាជនជាតិមួយដែល មិនមានមនសិការជាតិរបស់ខ្លួនឯងមិនស្រឡាញ់ខ្លួនឯងមិនស្រឡាញ់របស់ដែលជារបស់ខ្លួនឯងនឹងคล้ายជាសាកសពតែបាត់ព្រលឹងជាតិបាត់ព្រលឹងវាទៅជាសាកសពហើយសាកសពមានន័យថាតួខ្លួនដែលអត់មានវិញ្ញាណគ្រប់គ្រងឯងអញ្ចឹងពួកខ្មោចចូលបានខ្មោចណាមកក៏ចូលបានដែរព្រោះវាអត់មានព្រលឹងខ្លួនឯងអត់មានវិញ្ញាណខ្លួនឯង អញ្ចឹងសំខាន់វាមិនត្រូវសួរថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យខ្មោចចូលមែនទេធ្វើម៉េចខ្លួនយើងគ្រប់គ្រងខ្លួនយើងឲ្យបានអញ្ចឹងវិញពឹងរឿងខ្លួនឯងវិញរឿងគ្រប់យ៉ាងត្រូវផ្ដើមចេញពីក្នុងហ្មងដល់យល់ដឹងទៅវាអត់មានអីពិសេសទេអាបុណ្យសង្សារក៏ដោយអាបុណ្យស្អីក៏ដោយអាពិធីស្អីទៅវាមានស្អីពិសេសអត់ទេណាដូចមករយៈនេះគេសេមេរីគ្រីស្មាស់ឲ្យស្មាគ្រប់តែគ្នាបានថាអំដឹងតថាម៉េចទាំង วิอัศบายวิอัศบายទៅថាអញ្ចឹងដូចគេថាវាមិនកើតថ្មងទេមិនប្រកាន់វាមិនមែនយើងនឹងវាឆ្វេងនិយមអីទេបើគិតថាវាដូចប៉ិនកោតសរសើរគេកោតសរសើរគេដូចនៅអូស្ត្រាលីនេះគេចំណាយលុយច្រើនណាស់ដើម្បីធ្វើបុណ្យចូលឆ្នាំគេហ្នឹងគ្រីស្មាស់ហ្នឹងស្ដាប់វិសុមកណាគេនិយាយមកណាគេនិយាយ ហើយយើងវាស្ងាត់ឈឹងបន់ជាតិបន់វិសាខបូជាអីអាហ្នឹងឥឡូវយើងធឹងម៉េចបើយើងស្ងាត់គ្រប់គ្នាអញ្ចឹងហើយយើងខណ្ឌវិសាខបូជាយើងមិនយល់ឡងហ្នឹងយល់ប៉ុណ្ណាដល់យើងវាអត់យល់ហើយវាមិនដឹងថាទៅធ្វើអីទេប៉ិនបើពុទ្ធក៏ព្រះអង្គមិនត្រូវការអីក៏ក្រឹកក្រែងដែរធៀបពិតទៅព្រះអង្គត្រូវការតែការយល់ដឹងនេះនិងការបដិបត្តិត្រូវហើយ ប៉ុន្តែសម្រាប់ជនជាតិមួយវាត្រូវតែមានមរតកមានវប្បធម៌មានប្រពៃណីសម្រាប់សម្គាល់អាហ្នឹងបើមិនសូវយល់ទេនោះណាបើមនុស្សយល់មិនបាច់ត្រូវការអីអាហ្នឹងអស់ក៏បានដែរយល់ត្រូវហើយនោះមានន័យថាសូម្បីតែបោះខ្លួនឯងក៏ដែរណាអត់ប្រយោជន៍ក៏មិនធ្វើអាបោះអ្នកតន្ត្រីឃើញអត់ប្រយោជន៍ក៏អត់ធ្វើដូចគ្នាធ្វើតែរបស់មានប្រយោជន៍អាហ្នឹងមនុស្សមមបាច់ចាំស្អីទាំងអស់អាបោះខ្លួនឯងអាបោះគេអីអត់ទាំងអស់ ប៉ុន្តែសម្រាប់ជនជាតិមួយដែលខ្វះការយល់ដឹងបើអត់មានអាខ្លួនឯងទេខ្មោចចូលបណ្ដោយហ្នឹងជាងឯងហ្នឹងហើយរឿងទប់ស្កាត់គេថ្មអត់មានវិធានការទេតែរឿងពង្រឹងខ្លួនយើងមកចេះតែនិយាយដាស់តឿនពង្រឹងខ្លួនយើងដោយយើងចង់ឈ្នះនរណាម្នាក់អញ្ចឹងយើងចង់ទៅបដាល់ចុះយើងទៅបទោសមិនខ្លាំងម៉ែ តែមិនទេមកពីយើងខ្សោយយើងហាត់វាមិនដល់កម្រិតទៅយើងហាត់ដល់កម្រិតទៅម៉ៃថៃសាន់ក៏វ័យឈ្នះនេះក៏លោយើងដល់ហាត់ដល់កម្រិតណាស់ម៉ៃថៃសាន់ឈ្នះគេរហូតដល់ជុះហូលីហ្វីលមិនឈ្នះណាទៀតខឹងខំតិចគេមកគេថាវាមិនមែនមកពីគេទេមកពីកម្លាំងយើងវាមិនដល់គេមនុស្សយើងបើរហូតកំហុសខ្លួនឯងមុនទើបរហូត ចំណុចយកឈ្នះអ្នកតន្ត្រីបានអីបើម្នាក់ម្នាក់ទៅរកតែកំហុសគេកំហុសខ្លួនឯងអន់តណាព្រមមើលណាអន់តណាអញវាអន់តណាអញវាមិនបើវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងណានាំគ្នារស់អញ្ចឹងវិញបើយើងច្រើនតែមានមោទនភាពណាអញខាន់បើណាឲ្យតែបាននេះបាននោះបន្តិចតែអញទេមកហ្នឹងហើយបើចង់ឲ្យខ្មែរយើងខ្លាំងត្រូវរស់ចំណុចខ្សោយរបស់ខ្មែរយើងឲ្យឃើញសិនទៅ ពុទ្ធសាសនាក៏ដោយវប្បធម៌ក៏ដោយប្រពៃណីក៏ដោយវាមិនមែនមកពីវប្បធម៌របស់គេទេវាមិនមែនមកពីគេគឺយើងខ្លួនយើងហ្នឹងណា
cụm giang đừng ao mò bị dường khuôn này có put phong phần riêng ở trên tập bị khuôn dường đừng này chấm bạc tam computer rập mờ comment xin sẽ ăn khơi nha. Bật comment nó hả hai mẹ nè nè xuống lực sầm nô phò mà đong tiếp vào tâm em đang chơi từ tận nào rồi khơi nhà cảm ơn môn năng thích khơi đập bị bay xà thụ năng đấy mình khơi chưa đàn đấy vấn này về làm tuần này bạn đấy lấy cảm ơn khơi mà rồi chiến vẫn chơi bị ắt chết này năng là mày Lina tên là bà tiên là bà nè chăm mình xua tha thì chuyện môn bên cả ba bậc cam ở vậy bàn chuyện đi bông ra kê là hột chuyện môn thuở ấy nó tham em đăng thế đăng này còn tại ở đường chuyện nâng đăng ở đường bầm ra kê nâng tao bầm ra ở đường ấy nè riêng họ ngay tam phân tất sơ riêng bầm ra kê đã phân cần ta dân yên còn ta tao bầm ra ấy bầm ra là việc mạch của nẹt khác đặt địa thư nẹt bầm ra bàn vâng đấy tôi thơ ca nghe có hôn cả đời tôi thơ chiêng cả đời tôi thơ ấy nó rất nẹt bầm ra kê là mình nghe bàn thơ tôi cài này tôi khai ấy cần là địa tha nẹt bầm ra nâng và là sầm khăn cần là trút bình đất ta dương bầm ra nè
bầm ra mình được lõ rồi có dương bầm ra mình được hạ cọ ta vẫn đang nghe nè bầm ra dùn ho ưu tì ho chẳng dạ nắng đâu mà bầm ra này. Trâu thơ là o chỉ nịch mùa ta pra bịa lộ mà chá nâng quân mà chá khóc nia trăng ná đai pra chùm phục vật xong thầm ai mình tha khóc trâu ấy thế bằng khả nạp bịa để dân thọc khơi nông bệnh đó mình miền pra bịa quân mà chá hay pra bịa lộ mà chá màu bị bịa tập hòn tế nâng pra thật lộ mà chá. Sathya KH ខ្ញុំ កណា មាន សំណួរ ម្ដាយ ខ្ញុំ កណា ឈឺ ជា ច្រើន ឆ្នាំ ហើយ តែ មើល មិន ជា តើ មក ពី កម្ពុជា ជាតិ មុន ឬ ទេ រឿង ជាតិ មុន នឹង ឈប់ សួរ អាត្មា ទៅ វា ទូ អាត្មា ថា ទៅ ក៏ ដូច អាត្មា ថា មើល វា មិន ឃើញ ដូច គ្នា ណា ប៉ុន្តែ sầm khăn ta dân thử thay mai đòi được biệt ná nữa nâng tầm bàn dân thử vô chất tục đã còn bây dân dễ bị bạ cam với mình chỉ bị bạ được bọc cam là o thế còn bây dân chùm ngư nâng có với mình chỉ bạ thay với mò bị cam ở đất tử chết rồi có với mò bị bạ chạy bọn nâng chỉ bạ đài vì bước sầm một thay đây chùm ngư mình buồn á nông kỳ mà nông là sốt nóng phong sầm đáy mình buồn rồi ấy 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 bắt đầu sử dụng trong cõi cam mà sử dụng than á áp bìa thì rồi để miền cam chia sử dụng than chẳng được đường bồ tệ quật tạ tay sự thế đại của ông lược màu chịu tia hò chẳng hay chặt tạ sử dụng than á áp bìa thì chúng người cả bị chặt từ chỉ cua từ chỉ lọp từ chỉ chư riêng cái nó có mấy này chúng người phải chặt là mental issue là nó mình hướng ở đất tự chia sẻ hương là lớn đó. Utto samuthana apiyathi cam chặt utto năng utto kapi akasathiet bẩm ra bẩm ru akasathiet ót là o ấy năng được cái đau lươn pe tự chẹt lươn pe nhưng về chữ năng cam bị chẹt môn giải quyết mau pi để akasathiet năng ảnh hay mùi tiền nó cứ à hà đã sầm một thằng này à bia thế à bia cà bia à hà đối sống dơ nữa chồng ngư cà bia à hà nó mới bẹp bon chuyện môn này bia cà bia à hà ba chuyện bon nè còn bây giờ như bị ba để trừ bị chư bị cắt ấy bị chị à có sao bị ba bẹp bon bị môn mau nó bị rôm xong nè về rôm xong vấn tế dân cùng mơ à rôm xong bị du à ca tham mấy này được ba gọi chữ để dân họ ngay nâng mà trong thời gian bị bậc kênh tận đăng chụp đẹp nhận nhôm tơ thà được mà nó chưa gặp bé hả nơi sau không ai nâng chưa họ ngay mau đi ọt lên tháng năm ấy vấn tế đuổi lên chữ rồi gặp bé và cực cực tức bệnh mau bị à hà mẹ này. Hay miền xã mà nạ mượt tràn đấy lục tha từ đi tới riêng tới ấy ớt chứ cơ bé tao mà đó không ai chứ tao mọ
lúc tàu điện thấy chẳng đấy thật tàu thấy lên chư lên sờ lóp lên ấy mà đó mai màn khác lỡ chư bên đấy bên bên mau bây giờ cả sự thiệt thế sọc dưỡng cứ a à ha nâng tầm mọn slap sờ mai nâng á tham à cứ thà tham ai dưỡng nâng slap đòi mình miền phò tàng ấy tầm o và a ha hộp chọc đời quả cả tru bình định nâng nâng slap slap nâng đăng thai dương tục đăng này ná bây mình slap liêm ná bây đong tịnh si thường khăn ông ái đu bị chê như ní nâng ní bậc tơ phẹp ọt bói bà đấy bị chê hay dương nông này chạy bị chê đó bị chê mà mình chỉ ngư thlam đấy chạm ngọp tầm mòn bị chê nên nè tôi trở miền ấy bà tìm ấy nâng cùng hộ bị chê cứ phơ tục thlam khăn ná nâng bị khmên mà nà chà chà cả có họ mê gồm đăng thà hộ bị chê phục thầm mình như nhá dân cửa tập cọt của họ thế bên này mà mình đi đặt chuyện bị trên chân mọi người mẹ rong ra sưu luôn mình chị ấy hơi dành tới cho được chia sập ngày nâng nâng đấy cái đam tần năm chung bên té mà hôm mình đam lũi kháng mình từ tình và lại xa ấy và màn phòng xa xong thì chích chụp tiền nó hộp bà nó dưỡng đây tình này cho nó dưỡng mà dưới nóng bên chết hình dưới ta mà cậu nạ xa nạ cho ca thơ mà đăng ta vì khmê nhìn nó được đá đo tình và lại xa thơ mà đá mình đã đâm xo lấy đau lũ ấy kia điện thơ mà ai bà ôn thơ mà nó tu ca là bâu đồ lụa vì nạ bà ôn ban khoản tình mà hộp tình ấy chẳng miền tự la miền nông hay cần đã đâu nè đã trung bình tiền các bài đam xoay đã tức đã từ người làng đam xoay đã mấy lúc bơ vậy nè đã từ bờ mình nằm nè kịch tình năng tê nhận nhau mai thà mà chọn ỏi pua nhận nhau mà dụ về thì tê sô thua thà dụ văn nè nâng cứ sô mình về nhỉ mình về nhỉ ta bị đôi họ ngày nâng ở dụ clay giờ ta đưa ở dụ clay đúng không nhưng mà ta rất là đồng bọn của thân hạ sơn đồng bọn thấu slap tầng ở ta kia cùng mơ đôi chi ở ngày sự vâng bà khu thân hạ trả cho chứ đăng từ dây ấy tế dương mình nằm nghe bà tổ tạ kê bà nà dương mình nè dương ọt thơ nó mình bà đào bị dương mà ngày ngày môn nâng tư xùm rạ nó xuân kê hả nè nó chết nè từ sụp dục cho là cả nơi cả lại nâng mở xuân cái ăn miếng bẩn lì ấy mùi phần là mình nô đây cái tư nó cái phần cao chứ tùm lọp là o tùm lọp là o cái lạnh khác có miên thông sầm ram tới cái lạnh khác ăn miên này từ phần mấy nó ăn miên thông sầm ram ấy cái lạnh đá nó ăn miên này phần là cái đạ phạ tha xôm rẽ xa nơi sầm ram nó vô tù bình miền đây chẳng áp ông lê cái tháp phần là khoai tha xôm vô sầm ram tù lọp tù bình tôi bây kia vô ấy tổ hô kia vô ấy tư nó cái miền côn thong cái hộp hay cái đạn sruol cái vô đạn làn mà bánh bánh cái vô mà đạn thùng sầm ram nữa tẹt cái con miếng này con miếng sầm ram khuyên bẩn lý thì na từ diêm miên đại bơ cái na tụ bao hà na mai và ca ta tầm lọp lọ tầng ngọc đây chẳng nó người bẹp quan đường sau cập hiểm hay là dương cho bạn nè bạn này tư cho tự tử lê tư buộc tự nâng một phật tư sau cập hiểm nâng vớt ta cái lái ngọc mơ tức khi là cái lái ngọc sỏi đội mơ bị tự ô môi chuẩn chiết tự đào rơi hay dương à thay đào riêng một quen nâng khơi nhá ôi ta là nghe năm khi tự hộp cho cái lái nâng tự hộp cho cái lái nâng cứ bỏ cho pin ta lơ smell nâng hay đọc bánh hà cháu thay mà bớt bớt khám yên thông sầm em phong dương tụ bật tố ấy à khám yên nâng dương nông nê thua à gà lại miên màu bởi kì ơn miên thông sầm em có hay tớ bởi này dương miên thông môi tớ vô mà cháu gà lại nà xong rung màu
hiền thơ chăng ta từng ọc nia ta bật tê chiệt dân từng ọc nia rin clean từng ọc nia ta vừa vào bật thô này ca bật tô khá nia nà thơ mà chư ká bá làm chong sẽ đáp đấy là bật tô hồn đấy bật tô hồn nô bật tô hồn nô bân su ta bật tê nà nà bật tê nà kê tì xa thì là nà nâng bỏ nà kê bỏ dân ọc nia dân bỏ xa mẹ em cho mỗi miên đây dân chô rùm một plan như môi bạn ấy kịch thành chăng mà trả ra cho cái đó chứ dân bẹ muộn bẹ ấy đưa cái dân group lớn nâng đâm bay là cái mình đâm bay là xa chỉ vượt dân được ngọt nè bẹ cầu vạt ấy cái đó thì dân thế và liềm khơi chứ chưa bẹ à nó được bẹ cầu vạt đâm bay ở bali là xa chỉ vượt luôn dân được ngọt nè nâng này và ở chỉ vượt đây dân từ chui ấy bán dân từ thợ ấy cáo chẳng mang tha xong ơi cả na nhiệt nhôm chưa biết tam vạt tiền vật trong cái này nó có việc khởi tạo việc là o ấy nạ chiên kê thế bên là cần là đam cầm đất ở điện thôi trên đất thôi điện thôi thùng sầm đam thùng ấy ấy từ vật từ ở đam nó dân nằm này thôi tức thôi co sang co sả là về phần phần này này chìm này lôi thôi thùng sầm đam là tức thôi tức hay ơi mình được chạy vô sầm đam nó vô tận đại thùng chẳng tức vừa điện bị vật tức cứ theo bình dây bị do tam ti sa thiền nã người nà lứ bên là vừa tha tam vật và đam muốn nhưng mà cứ theo là o chưa có bầu kê tới tam vạn nâng thôi thông sầm ram tới hay tình thong tình ấy là đã sầm ram tới đặt từ châu cái lại na để cái cô sầm ram châu nâng tới nâng miên ta vạn trình trình mục chia good example này chỉ tu là tì phép cái hơi dương về miền tây về lìa cha cha từ vọt hoa là ngày xưa lấy những phép chân tư chưa được phép phép mà đom sẽ đáp chiều phép tiệt phép chân nó chưa phép tiệt tu là tì dương về nhà phép chân ấy bây giờ mình phép ơi là ôm đang thà dương miền tu là tì ấy khảo bị nâng sau cái phép tầm khăn và ấy ngày muốn nó khởi video nè mà cha làn mối nó bạc làn tụ bọc xây vâng ngơ mùi vâng bọc nó đang là nó vừa còn cái nhà nó đang tờ mà được ông còn ngọc nó đang sử vâng đó thế nào nó hay dân kết mơ mình sẽ lành chỉ vật luôn này ôi bà tê chân đi chìm ra nó mấy hay sự thật càn bụt sà sà nà càn bụt sà sà nà dù mà đây này càn bụt sà sà nà cứ càn thô nó nghe còn mấy càn ấy mình càn tập lạ đấy càng thua nó miền thua không chất nữa miền cá bạc để bạc thua nữa đó là càng bồ tát na vì miền càng phạ đi để bồ tát na dương về rừng mòm mến sọc dương mình chăng ấy tại dương bàn đã sập bỏ ngay nâng về miền thua ấy không chất chỉ chuẩn đã chờn bàn chẳng ưu tiên họ đôi chỉ mê ta thua ấy nâng dương tục nỉ na dương dương bạc nia dương chê nia dương đừng dây cái niệm ban anh chẳng mê ta thua nâu tầng mọt tế nùng bê tế bằng dây bị mê ta chẳng ran bị mê ta ấy nó chả tha vui mà nâu có nông chẳng vui khóa hạ ca ọt ao nó dưng ngày nay dưng trâu cái niệm thở vừa mà niệm miền ta anh chẳng dưng ọt ban tục cái niệm chứ cổ xa thì mùi hơn nâng mà chứ cổ xa thì mùi hơn nâng bây giờ tục chưa cua xa thì mối về tham ở đa thế nó không cua xa vì miền khôi cla vì miền khal cla ấy chẳng phân à nhưng nó tự kết chẳng và ôn dân khôi dân khal mấy cái đói đây và đang mấy cái đói rồi dân trao lại thì đường cla tiếc rồi dân mình tự chết thật hai kê bom và ôn dân người ta thế đi bây giờ đã chết thật đôi và ôn thà dân tục này là dân à nó cua hết á à nó cua mơ khmai group group thai chi bong chi bon kaot lơ tuk dai chmuoy khnie chiem chiem chua ta muoy hoi jeung hay metta thua nung bong samdaing tha oi tuk do chi kon chang sat khop mmen ta chiet jeung hay metta dai puput parien nung keu tha oi tuk doich kon jeung chang na na ka doy pan be tha jeung tuk dol kon ve mman thum bong bon cha bong bon ruom chiet bong bon ruom sah chmuoy khnie ay chang kho thau ay tich tua jeung bộ bên vậy kia tao nâng bàn chân
miền cầm đất mình chẳng bày bạ men vì biết đâu riêng ấy cái đào nó không ảnh thị cả là nè sao mà thạ và put và điền này đầm bay rụng ngọc ảnh thị có cho cá chụp chung này ở bàn này hay bữa thay mình chơi chụp chung kia mình chơi chuyển đông kia thế từng dây phép kê mà đo mà nẹ tế với căn tập bài kia nâng ảnh vua mà nước ta từng dây phép kê cứ dây ta đường trớ luôn ai nhưng đang dây đường luôn ai khó đây mấy bạn chơi chân dây ta đường luôn ai trớ mau bị miền luôn nữa ọt luôn bên trong bài còm thổ được luôn ai trớ ấy nên chẳng cần tha chỉ chun chiết rùm chiêm ở ti hoa thật đôi mệt ta thôi chẳng hạn tham lưu tập pel sầm đai thôi nè lưu tập pel tê nè lưu tập pel dây phải đào cái nè phần là khăn ông chặt nè với bộ bạ rồ cả nó cua nó bị tịch thấu chặt anh tứ đây là om thấu chặt anh tứ khăng anh đang ai đang ngọp nàng ngọc này đừng dừng tăng bị đàm bom rồi mà đi dừng sao hà được liệp bùa khnề tự chỉ khăm ngó tự